ngati malembe amangoti zunguli maofisi kana ngongo zamwe mchani usapite kampani mdera lanu nachi ndio amuna wose mlinawo nawo mukafika mafoni booth ndiye kuti anzani tsiku lino zaimba foni no makondakta leo makangane nawo sibu ino yayi komo timuziwa mvelo chisoni kuti amakhala chiweramire mmini basi tsiku lonse akataweramuke ndiye kuti atiuse mutu pa window